Naomh Pádraig. Buachar bocht ó hir iasachta. Bhí buachar fadó, Pádraig go banimtá. Bhí sé na chánaí le na bhainter, I dach das in aice na farige. Láháin tháinig lung chun na háite. Léim fir as an lung. Ghóig siad an teach agus thug siad an buachar ló. Go héiring a tugad an buachar agus díoladh le fearr severé. Cuir amach ar an sléomha ag túirt aird do bhoca agus do chuirig. Ba chrón Scéal a bhí ag air sin amach. Is minic a bhíag ochtras agus tartar. Is minic a bhíag sé fór, fluch agus é mó ar an sléomh, faoi thiuc agus faoi hneachta agus faoi bháisteach. Págánig a bheith muintear na héireann an uair sin. Christí a bheith an buachar bocht. Bhíodh sé gaoch an déad a lágus daithe. I amháin chola sé go ag lát leis. Ní fada go rachaigh tú ar eis chun do hir féin. Ar san go. Cúpla ihe an íag sin, labhar an go ríis. Tá dal an golamh ar sesin. Tros ar an bharige. D'éirigh Pádraig agus dimigh sé leis trasna na tíre. Thiúil sé 200 míle gur tháinig sé chun na farige. Bhí an lung golamh mar a dúirt an go leis. Ligigh ar bord é. Thiol an lung lé trasna na farige gur tháinig si go bailde mór a dír iasachta. Gair nó cúna ó éiring a bhí ar bord, agus bhí sé socrathe ag an gaptéin iad a díal le muintear an bhaile. Nuair a thras siad an áit, ní raibh duine ar behan. Bhí saidúirí iasachta tar éis an baile scriosa, agus gach éon duine anna bharú. Luas locht na linge lo. Thiúil sé rompa go ceann 8 lá a síthe. Bhí siad ag fáil bháist an tart agus den ocras, agus gan éon duine san áit le cabhra thuairtáibh. Labhar captéin na linge le Pádraig. Christí tosa, ar sesin. Íar ar de gí, cabhra thuairtóing. Ghaigh Pádraig chun dé. Leis sin, chunig siad muca féine ar an meallach rompa. Bharigh siad na muca, agus dis siad an náithn den óil. Bhí ard bhesacha ar Pádraig as sin amach. Tine ar bhar cnoic. Thros Pádraig a bhaile féin sa deire. Cheap a bhainter go raibh sé marmh le fada, agus bhí an áthas ortha ag táil. Ní fada a dain sé sa bhaile. Cloiseadh sé muintear na héireann ag Léabhar. Tar ar eis chóin, a deiridís. Chuaigh Pádraig ar scoil, rinneadh sagarte, ag gceann tamil rinneadh aspaigte. Tháinig sé ar eis go héiring. Ihe thar an chásca, tháinig Pádraig go cnúc sláine. Las sé tine ar bhar an chnoic. Bhí ard rí ar éiring an uair sin, léir a banimdá. Bhí féile an lún an rí an ihe sin. Bhí sé socrathaige tine mhór a lasa in an ordan a déthe págánacha. Thug sé ordúd a bhaintear, gach tine a bhuacha go lasfaí an tine sin. Rinne Gaeilge. Le tiitim na híthe,
Díochan rí trasna an lena. Chunnig sé tinna Pádraig an gnug, hánig fargar. Cé las an tinna sin, sesin. Cibé din lasí, cuir meach an báise. Mar a múg for an tinna sin, san trí. Ní bhúg for chuithe an éiringi. Naomh Pádraig agus an rí. Glós an rí agus a bhaintear lo, gur tháinig siad go cnug sláine. Ba bhíonn leis an rí Pádraig a bharú. Leabhar Pádraig leis. Duine sé dó de bhar lána hóra Iesu Christ, an chuí a rugog sa stabla an chuí a bhór sé bás an gris, agus an chuí a séirig sé dón le casca. Ní rúmpaigh an thar drí na Christaí, a thug sé cad de Pádraig an credamh a bhúna dá bhaintear. Chuaigh Pádraig ar fud na tíre. Dumpaigh a lán den na daoine ina grístathe, agus bhaist sé iad. Bhí an ceartaigh an drí, las na Pádraig tinne an credamh an éiring, tinne nar múg fós, agus nach múg for chuithe, le cónamh dé. Naomh Pádraig, bóchail bocht ó hir iasachta. Bhí bóchail an fadó, Pádraig go banimtá. Bhí sé na chánaí le na bhaintear, I deach des in aice na farige. Lá bháin tháinig lung chun na háite. Léim fir as an lung. Ghóig siad an teach agus thug siad an bóchail lo. Go héiring a tugad an bóchail, agus díoladh le fear severé. Cur goach ar an sléomha ag túirt ar do bhocha agus do chuirig. Ba chró an Scéal a bhí a gceall sin amach. Is minic a bhíh opras agus tartar, is minic a bhíh sé fór, fluch, agus é mó ar an sléomh, faoi thiuc agus faoi neachta agus faoi bháisteach. Págánig a bheith muintear na héireann an uair sin. Christaí a bheith an bóchail bocht. Bhíh sé gaochun déad a lógus daithe. Iomháin chola sé goigh leis. Ní fada go rachaigh tú ar eis chun de hir féin, san gó. Cúpla ihe an íag sin, Leabhar an gothríis, tá dal an golamh, sesin. Tros ar an bharige. D'éirigh Pádraig agus dimigh sé leis trasna na tíre. Thiúil sé 200 míle gur tháinig sé chun na farige. Bhí an lung golamh mar a dúirt an go leis. Ligh gur bord é. Thiol an lung lé trasna na farige, gur tháinig si go bailde mór a dír iasachta. Gair nó cúna ó éiring a bhí ar bord, agus bhí sé socrathe ag an gapdain iad a díal le muintear an bhaile. Nuair a thras siad an áit, ní raibh duine ar béhan. Bhí saidúrí iasachta tar éis an baile scrisa, agus gach éon duine anna bharú. Luas locht na linge lo. Thiúil sé rompa go ceann 8 lá síthe. Bhí siad ag fáil bháist an tart agus den ocras, agus gan éon duine san áit le cabhra thuairtáibh. Leabhar captéin na linge le Pádraig. Christaí tosa, sesin. Íar ar de gí, cabhra thuairtóing. Ghaoigh Pádraig chun dé. Leis sin, chunig siad muca féine ar an meallach rompa. Bharigh siad na muca, agus dis siad an náithinn den óil. Bhí ard bhesacha ar Pádraig as sin amach. Tinne ar bharcnig. Thros Pádraig a bhaile féin sa deire. Cheap a bhaintear go raibh sé marmh le fada, agus bhí an áthas ortha ag táil. Ní fada a dain sé sa bhaile. Cloiseach sé muintear na héireann ag léachar. Tar ar eis chóin, a deire díos. Chuaigh Pádraig ar scoil, rinneach sagarte,
I gceann tamil rinne gaspagde. Tháinig sé reis go héiring. Ihe tharn chásca, tháinig Pádraig go cnúc sláine. Las sé tine bhar an chnic. Bhí ardrí éiring an uair sin, léire bainim do. Bhí féile an lúnan rí an ihe sin. Bhí sé socrthéige tine mhór a lasa in an ordan a déthe págánacha. Thug sé ordúd a bhainter, gach tine a bhócha go lasfií an tine sin. Rinne Gaeilge. Le titim na hithe, díoch an rí trasna an lena. Chonig sé tine Pádraig an gnúc. Tháinig farragar. Cé las an tine sin, sesin. Cibé in lasí, cuir meach an báise. Mar a móg for an tine sin, san trí. Ní bhóg for chuithe na éiringi. Naomh Pádraig agus an rí. Glós an rí agus a bhainter lo, gur tháinig siad go cnúc sláine. Ba bhíon leis an rí Pádraig a bharú. Labhar Pádraig leis. Duine sé dó de bhar lána hóra Ísa Chríst. An chuí a rugog sa stabla é, an chuí a bhór sé bás an gris, agus an chuí a séirig sé dón na casca. Ní rúmpaigh an thar drí na Chrístaí, a thug sé cad a Pádraig an credamh a bhúna dá bhainter. Chuig Pádraig fud na tíre. Dumpaigh a lán den na daoine ina grístathe, agus bhaist sé iad. Bhí an ceartaigh an drí, las na Pádraig tine an credamh in éiring, tine nar múg fós, agus nach múg for chuithe, le cúnamh dé.